Agachama, tori kongokia nimo? Tori kongoki? Gwakwana bono gose gwakora? Omanyete onchaete siku hizi, gwachakire konchaya? Naki gwatagete? Tori kongoboa naende? Otagete nkoboe? Tori kongoboa naende? Gwatamera amagena apara igo onsi pi omanye gokoboa kai. Naki toko naki ekero ebiasara bigochaka naki twaigwananete? Ah, inche to by the way, maiso ao takongosa. Bono gwacha Ebinto narorire ekenyoro eke na ebinge naende rero nachire kinde obongo bwane nde straight. Ebinto mbi it's now amatuko abere ngochi nakira nateba ng'a maybe mambia narengereria maybe rero abwate omochando. Namanya konyora ng'a ng'a bado in fact tori gokumia nonye tori kondigia nonye tori gontebi kende. Naetire iga aria eke bono iga ngacha tontebi kende tori gokwana. Bono igo gwacha omane ochinyore. Inki kwamanya Omanye rende. inki kwamanya kiandeta? Ntige omane okure chibesa chirete ochigwe chi Ndoche nomaete ne chibesa. Thank you. Onye kwamaete ne chibesa, ngaipe 10% yane ere. Bono ere bono iga ase asa buna buna ngocha nagotebia iga, baikire abanto bare nga one, two, three, abanto batato, mpaka oyonde agocha nomene amaate, ekero agoeta gochia bwoye nyomba, ngocha gosiba ande Ninche egento kiane. bweka mbwate eduka ekenyoro eke naki bono ogocha Omena kwang'aa. chiao ninche maete, chitokoreti iga, inche maete, nchikoba ching'ao. Echi nechi eduka yago, naende aye totachia ekero ase nde ngosi ngosi ngosiba akabusa kane, amanye gocha aga. Gose namarwa amaru mpaka siku hizi okorora okorora opposite. Ara Inche yeah. onde tayochire eduka yane Chiomena kogora ne eduka omena. yago chiruete and I Tari inche to duka yane. ng'a 10% yane abanto bane bono iga buna togokwana iga pe. 10% nyerigie ekanisa kai. Nki okonya gocha ombererete iga iga. Ekwenda kwabeka chikoki ibere bono gwacha amaiso aa togoreti iga obongo bochorogete bwono. Nindanyumanya bono iga, nywe bono tokongancha. Gose gogokonywa buya nari ngokobwata ngotachere inse nkobeke engoe omotaro ime ntaiyo abanto okwa tindete gwaswa Gechemba omochando. ng'oboe. Tindi Gwachakire gokoboa. koboa mbeo. Tindi gokoboa. Lazima ong'oboe. Pe. Nkong'oboa ore. Ng'o. Inche mosacha taiyo by the way okongosa ekenyoro eke sawa. Ya Inche ngoboe. ore omo omosubati energy. Bono inwe instead mokonya gokoga koga buna obosio obocha obosese bwachakire koibundisa gokoga, gose etuani yachakire koigogi, aye nishtui, kwang'ichera bo ng'ora na amasikani sawa, gwacha ng'ora na amasikani, onye tobwati masikani Gwakorire? Mh. Ng'a chibesa chiane. Besa inche tindaoni. Ng'a 10% chiane. At least bono gwacha. Baria maete mbane, baria ntamaete timaeti mbarenga, lakini baria maete mbane. Oyonde agocha buya abwate chinyanya chiao, naende maete echi ne chieduka, nyanya nchiyo, chibwa enyanya yago ninyemaete igoro aria iga, nebwate ase ase Ombeo, egotwerwa, I know. Ombeo, nagotebia iga, oche ng'ora namasikani togambe, gose onye tari bo, oonchoke buna gwacha, gwacha kwanyora nomorembe. Igo otete gontebia baria bonsi bagocha baria namanyire, nki bagocha bakora Kwana ekebanda ng'ora. kiao? Kwana ng'ora. Kwana namasikani. Kara ng'a chibesa chiane aye. Ai nagotebi iga, nagotebi iga. Tingoregereri rende. Inche omonto tayochire kwoinyanya mwane. Omonto bwekochete nomomura oria osimba. Achete naende akoyia edeni, chinyanya na omena. Ah, edeni lazima oakane. Ekero kwamoete edeni, Ah, goakana kwamoete. omanye gochia Agreement yane ekero chibesa. ekero kware koira Eh. ekebanda keria ekero ekero twakwanete buya, Omonto ekero rende kwaorete agacha nyomenda, in nkore. fact ntomanyete erieta rigiya ekero kwaorete nyomenda ekebanda. Nkagotebia ng'a ninche ngochi korosia, ninche nkoenda nkwane, ndore buna ekebanda kegochi koba ekiao, ekero twaigwananire buya kwang'a 10% yane. Okang'a buya ogachaka buya ogachaka buya, bono egwachakire komwena ekero oroche akabesa Bono gachakire nobwate gotoka. girlfriend? Ng'ai nkoira? Girlfriend ne ne negari yare. Obwenerete gotwara egirlfriend amoa 10% eyio. Kera chibesa okare koa amarumo okonya koruta. Keri ngokora chibesa? Tonyeti kogora yanga gose slippers. Eyanga my friend. Obeke buya. Kwandigereiri kwarandigereiri. Ontebie egirlfriend Kwarandi yane amoa. kwarandigereiri. Gose onyiome. Have you looked at Ndoche me? emiaka yachire, nyioma namoa chibesa. Aa, onya gocha igo okonya kondai 10% naki ngokoa 20 amarume ekoki, ki ngokoa 10 amarume ekoki. Okorara amaru gwaisibia amaru kwaa kera egento amaru. Okay, Aa. eki ngokora chibesa chiane, na- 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 notakire komanya ngokora chibesa chiane? Ee, nki ngokora chibesa chikoenda besa? Okomanya buna ng'o, buna moka, aye mokani. Chibesa chiane ase ninche maete eki ngokora, ngai nkoira Nyioma. moka. Naye okongambera bwana. Naye omaete Onye buna mete. totabeti orusia My friend ime. bono iga ne permanent nkwagacha ekenyoro ekegima, mokumi, ngobeka paka Gaki ngobeka nabo paka narorire. ngobeka paka ase abanto bagoaka ontimbu. Eswimming pool ya blue, eria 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 ogocha gochi kwarora chitaoni. Nabo ndoche. Onkumi. Nabo ndoche, siku hizi korwa oge nyore eruti eria ende part two eria ende ogotumoka emeteme ate iga. Bono siku hizi okogenda kwabeka ekoki kwarora kwagachire permanent, kwabeka ekoki kwarora kwagorire endege. Karang'a Siku chibesa hizi chiane. mama amarwa aikire, kagenda gochia aria. Omenteranie chibesa echi chionsi pi omanye chiaisana amatabori Genda nonya gochia aria, amatabori omoe customer amatabori care nonya hamsini ango bono ere nagorire goakana. Aya, ecustomer Onye ne edeni mwaenanete, rishauri yako nchire okonya kwagachire karang'a, rituko agocha goakana rideni. Orusie chani echio gwata kero kong'a oe oiranie ase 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 esimi chia gose ne chiakaunti chiago okabegete gose Ulisikia ebinto. wapi? Nki eki okomboria? Ulisikia wapi? Nkong'ore chibesa? Ulisikia wapi? Nkong'ore? Chibesa edeni akagwa genda okwanza genda bono iga. Manya nkoboka ore mambia, onyore ekebanda keria ase konya kere, oike ekemambia onyore na agatii gete iga. Naende onyore abana bagoaka omopira oo. Ng'oboe. Gaki chaka kong'oboa bono iga, tindi gokwana bosa. Mochani. Otagete Okomanya gontema? naki gechamba eh, naiboretwe ekenyoro eke. Waya waya ya umeme ngogotebia iga, waya estima mochani Bono inki orakore? mochani Inki orakore rombe ekenyoro eke? tema Tinchaka bono iga? tema Manya nkoimokie etindo ng'ora ng'ende nkotokore agato karia naende kabogori buna kare. minyoka onyorire Ngokabogori inde. Tema, genda aye kwanza turuma kamate egari, onyore abamura baria naete chideni igoro obatebie naki nkwakana mwarenge chideni, bakoreta iga oche nabarabwo nkoe Ekero bare gosaba edeni nkwandangeretie ontebie ng'a mbarabwo bagosaba edeni mba mbabori ng'a ngocha bare ngocha more goakana. Tinagoacha korigia chibesa. Eh rende ose ng'a ng'a Genda chibesa ekero kwadai, okoba amadeni kwadai. nki okoera abanto amadeni. Kwanza naende eyio ne Manya ebiasara agreement. biria either ntatokoreti egento keria, nyomba ndakoira naro ebiasara biria. Naende am telling you the truth, nkoira naro. Buna nakobegete one nabo ngokorusia oo, omonwa one tu, omonwa one nomobe kobua noe kobua noe rigena riragoake ndiogogoita. Omonwa one nomobe nyi ng'oboe. Ngokora to ngo nkong'ora ekeria okong'a, na tiga ng'irane ense, ing'aye. Aye gwatwa Gaki ing'a. gwatumekire amasikani ndoche koiranera ense, Eh, kora nabo. iga. Mm. Noroche omosumo abamura baria babere mbarang'akana besa, oyomo airete amagena, oyonde akaira chinyanya na omena. Nere na abasani bago naye kwabatomete gocha ekebanda kiane. Kora iga, Inche. fanya heshima. Nkabatoma na edeni, gose nabatebi tibache bagore, nabatebi genda mo- mosabe rideni. Rende nabo ba torochi bono aria nomogosaba. Kora iga, gokogenda gokobanyora maate iga aria, batebie naki, nkoirera mwarenge gechembe edeni yabo. Mo immediately bakoreta iga, inche ngoe 10% yago, kera don't expect ntindaoni ominyokere gocha eti ne chideni ogocha gonsaba chi 10%, ochi koira amarume karwo. Manya, manya, togote ekeene, kara ng'a keria obwate ase bono iga. Timbwati bono Tiga iga by nkwane the way. ng'ora. By the way Nairanire ombeo. ense, nairanire ense rero onde, Ombeo. rero onde tu iga, timbwati mochando. Aye nomuya. Ndakere nkemate, Aye nomuya. ndakere nkosabiri nyore keria nkonyora, ngende Nindoche, nyomba. nindoche Aye, torabeka korwa maambia, Tindabeka kanga ngwacha aro. gogotinera, kora iga, kora Ng'ai. iga. Bono iga timbwati gaki ombeo. Ombeo tumeka amasikani, bono iga timbwati, naki ogocha gonsaba egento ntabwati. Naki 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 naki. Genda amarogoba oetere. Naki omomura oria akwerete ere, tiga nchakere abwo manye goika manye goteba gose nanchera nde amang'ana ya chibesa gose tindanchera. Momura orori? Momura omomura naroche ekenyoro eke, nigwete bono naende rero ngokoa nde ekeene bono rero. Ng'o rende obwate gose nobwate abamura bande ntamaeti? Yaya babere aba bang'angomete timeti ng'ai emechando egochakera. Okay, ng'o obwate ekenyoro eke? Onde. Tobwati monto? Ng'aria chibesa chiane. Ng'ai, bono iga tingechigwa bono nagechigwa tintageti naende gochisaba bono, naikire ase tinkonyara naende koganya buna omanyete ogochikwania kong'ebereria, kwaira ng'ora gose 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 osore buna orangoki manye korwa. Mama ondigereria ango. Nkorigereretie, gose okere okorigereria Ntaete egasi? okogechigwa nari ndakorigereria buya. Tiga okogechigwa. Sawa nakorigereria buya. Naki bono? Mbuyande. Nkoo ntagete togende nyomba nkomente stock. Y'ekebanda. Gose ere. Nimbwate chinyanya gete narusetie maate omonto gete ogochia tokonywa tabwati besa, nkamoakanera akang'a chinyanya echio. Ombe ateba konya korigereria igoro rende buna egesagane kwandigereria. Bono naye nkorigereria. Ah ekero ase okorigereria igo okogana egesagane gia blushire. Tenderere, nga chinyanya gochia oko. Nokoboko. Aye omuya. Yes. Maka maka. Ganya. Omoiseke oyo. Okay. Ganya ngotagora. I will do away with, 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 the, with ekebanda ekio. Minyoka. Gwankuni, gwankuni okoboko, omanyete aye kwabua kwang'aka. Wait and see. In fact, wait, ganya. Maambi, egetie okoumera oo, eh, a field.